Upacara karya padudusan agung, ngenteg linggih, mapedagingan, tawur agung lan ngusaba dalem ring Pura Dalem Desa Adat Celuk nemonin rahina Wraspati Kliwon Wuku Menail, rahinane dibi kamargiang upacara tawur agung mapedanan. Upacara sane kapuput olih Pedanda Siwa Buddha puniki taler karauhin olih Bupati Gianyar, Made Mahayastra miwah Wakil Gubernur Bali, Cok Oka Arta Ardana Sukawati. Dudonan upacara tawur agung mapedanan ring Pura Dalem Desa Adat Celuk kakawitin ring galah 5 semeng, antuk ngamargiang upacara caru manca desa ring samian wates desa sane kaenter olih pamangku, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara piuning ring utama mandala ring Pura Dalem Celuk sane kaenter olih Ida Pedanda Giri Putra Kemenu. Raris ring galah 9 semeng kamargiang upacara tawur agung mapedanan miwah kakundangan buta ring jaba Pura Dalem Desa Adat Celuk. Pamargin upacara puniki kaenter olih Ida Pedanda Wiku Yajamana, Ida Pedanda Gede Nyoman Jelantik Duaja, Ida Resi Bujangga Angkling, Ida Pedanda Wayahan Bun, Ida Pedanda Gede Buruan, miwah Ida Bagus Made Wiprajana. Bendesa Adat Celuk Kadek Anom Astabrata maosang, pamargin upacara tawur agung kalanturang antuk ngamargiang upacara mapedanan, pinaka sarana naur wiadin ngwaliang sakancan saraning jagat sane sampun kaanggen olih i manusa. Sakancan saraning jagat punika kawaliang malarapan antuk ngamargiang upacara tawur majeng para buta sane matetujon para buta nenten malih ngulgul i manusa, majanten sida ngamanggihang karayuan. Pinaka unteng pamargin tawur puniki mangda krama sayan eling, majeng angga soang-soang taler sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, saha nincapang karahajengan parantaraning manusa miwah palemahan. Kawentenan sarana wewalungan sane kanggen inggih punika kebo yus merana, godel, kambing ireng, kambing bang, angsa miwah ayam. Ida taler mapangarsa Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda sida ledang ngicenin karayuan pamekas majeng krama Desa Adat Celuk. Ida Betara punika maha pemurah, gitu. Sehingga masyarakat diberikan napi wastan pica, diberikan semua rezeki, kenten. Kawewehin, upacara mapedanan kamargiang olih sinarengan krama, mrebut antuk ngruruh piranti ring pedanan, sane pinaka cihna, antuk ngicalang sakancaning mala ring angga soang-soang. Kaaptiang ring pamargin punika, sida ngamanggihin karayuan saha karahajengan majeng samian angga. Tiosan punika kasuksrahang taler dana punia saking krama dura Desa Adat Celuk. Sertifikat tanah, sertifikat tegal, kenten. Nika katur ring atik krama dura desa punika. Taler niki mawinan riki pusat kerajinan perak, niki akeh wenten perak, emas. Wakil Gubernur Bali, Cok Oka Arta Ardana Sukawati, nyanggra becik ring sajeroning pamargin krama Desa Adat Celuk, sane sampun antuk sinarengan ngamargiang karya agung ring Pura Dalem Desa Adat Celuk, sane kakantenang sampun naenin kamargiang ring 19 warsane lintang. Tiosan nyukserang punia, Wagub Cok Aceh taler nyukserang sertifikat, pinaka cihna pamikukuhan indik kerajinan perak Desa Adat Celuk, pinaka warisan budaya tak benda. Ringin wine riki ini Bajabaya kebakaran di Pura Dalem. Prasida sampun antuk krama desa nglantur ngwangun ngamecikang. Raris kalanturan antuk mapahayu pamargi ngusaba dalem sane kamargiang minakadi danane mangkin. Upacara puniki taler karauhin olih anggota DPR RI I Nyoman Parta, anggota DPRD Bali Ni Luh Yuniati, Bupati Gianyar, anggota DPRD Kabupaten Gianyar Dapil Sukawati, Bendesa Adat, miwah Ketua LPD sawewengkon Kecamatan Sukawati, Panglingsir Puri Negara, Pangraja Karya, Cokorda Gede Putra Nindya, Panglingsir Puri Ubud, Muspika Kecamatan Sukawati, miwah sane tiosan. Pinaka tetabuhan sane ngiringang pamargin upacara inucap inggih punika, saking sekeha Gede Banjar Kebon Singapadu, sekeha Gong Gambang Mangku Ketut Suwardana, taler makudang sesolahan wali sane pacang ngiringang sesolahan topeng, sesolahan wayang lemah antuk hiasan emas perak saking Jero Dalang Ketut Suwartana, sesolahan baris gede, miwah rejang dewa saking sekeha truna-truni yowana Jaya Celuk, rejang renteng saking krama istri Sinoman Panji miwah Pekandelan, gambuh saking sekeha Gambuh Sunari Wakil, kidung saking krama istri Sinoman Majalangu, kekawin saking Pesantian Widya Santika, Banjar Adat Samu, miwah Pesantian Werdi Aksara Celuk. Sufiatna.